Iya ko passidekka, namo sikkiri tu passidekka to, Bu. Malalengi lao masigi passidekka, memindahkan duri di jalan sedekah. Engka roppo ko tengngana batae batu, makkedaki nabuangi matu tae ko naleppu ilegai, passidekka. Jadi sedekah maneng itu. Jadi yasengnge tu passidekka, de to tu nakkeda illau doangengngi tae passidekka. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah akka eppa narekko meloki matinro. Jadi salah satu doanya itu Fatihah pertama itu untuk Rasulullah, atau panrita pahakikie. Jadi makkeda itu, iyo pokaku idi biasa ibaca bami. Makkeda bani, istilahnya degaga itujukan. Makkeda bami ko meki matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Nappa ibaca suratul Fatihah keppa makkoling. Kalau dalam ilmu hakiki, itu eppa e, deni baca bawang. Yang pertama itu dikirimkan ke Nabi. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Kemudian yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassolihin wal malaikatil muqarrabin walal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, al-Fatihah. Ipatujui manengngi sininna sellengnge. Selleng aroane, selleng makkunrai, tau mateppe aroane, tau mateppe makkunrai, mappammula iya tuo siaga sagangka iya matewe. Laikiringengngi Fatihah, iyaro Fatihah iniakangngi untuk tau tuoe pappedising, papasalama. Untuk tau matewe mancajiwi pattamba amala madecenna laleng kuburu. Itu passidekka. Iyako siaga juta umma selleng, sekotoro passidekkata. Iyanatu nakkeda Nabitta, siapa yang membaca suratul Fatihah empat kali sebelum tidur, sama dengan bersedekah 1000 dirham. Iya, di masekke massumba iya battona ro. Itu, nakkeda de aga mewa sumbang, namu ya macipi to. Akko bani ro. Iyatu ampai agamata, ada kemudahan. Aja takkeda dui pamassu nappa yaseng de, engka tau pak de nengka nirita massumbang. Tapi semua satu kampung dia doakan. Puang, malasi kasi anu wangkalingonna, tapasaui kasi lasanna Puang, tapasalamai. Engka ro kasi anu nappai mappabukka usaha, tasempoyangi dalle'na Puang, tapatennungengngi ro mala madecenna. Itu magai mendoakan saudara muslim, orang tidak tahu yang didoakan, malaikat yang mendoakan kita. Passidekka senna ro, Bu. Iyo pui didasengkani ati anu buka usaha, na dui nainrenni aro, na tania juga disuruh wajai. Gitu. Oke, mako tu. Jadi kadang-kadang kan begitu. Jadi usahakangi pekkui carana nengka passidekkata.